咁我今日咧就講下點樣用 Nice GUI 咧整呢個 app 嚟到撈一啲網上嘅資料。咁嗱，因為我就唔想有啲咩版權問題啦，咁求其喺 WordPress 度整咗個 page 咧，你見到呢度咁樣咧，咁我就可以喺呢度撈出嚟咁樣咯。示範俾你睇先，嗰個 URL 吸過嚟啦 ，Control paste 咗呢度啦 ，Web URL 啦。嗱，譬如咧，我想撈 First ID 嘅東西啦，記住 ID 咧就係咁啦，有個 pound key 喺前面啦。咁如果撳 Script Text 啦，咁你就見到我撈咗 Result 呢度咧，就係 My First Heading， 即係呢度啦。Your ID is First ID， 跟住個 paragraph 下面呢度 My First Paragraph，Your ID is First ID。咁如果我係撈第二個 ID 咧，嗱，譬如呢度啦，因為我特登寫低咗 Second ID 啦。咁我 script 佢嘅時候咧，你就見到我撈咗係咪 Second Heading，Your ID is Second ID 呢度咁樣咯。嗱，咁點做咧？開咗個 command prompt 啦。嗱，我頭先個 URL 咧就係呢個啦。嗱，咁我哋要用一個 package 咧叫做 request 嘅東西嘅。純粹呢度 show 俾你睇，寫 app 嘅時候就要用翻第二個 editor 啦。而家我純粹 show 俾你睇。咁我個 package 咧叫做 request HTML 入面嘅 HTML session。create 一個 variable 啦，個變數叫 session 啦。咁其實你中意叫咩名，但你叫 S 都得嘅。咁不過因為 for 你容易啲睇啦，叫 session 啦。咁呢個 session 咧就係用呢個 HTML session 入面嘅呢個 object 叫 HTML session。你見到我 import 咗，係咪？我就要喺個網頁嗰度攞一啲 response。咁所以咧我就叫做 R 啦，或者叫 response 咁咯。咁呢個 response 我通常都用 R 啦，因為簡寫方便啲啦。就等於咩咧？等於 session， 即係上面呢嚿 HTML session 嘅呢嚿嘢咧 dot get 去攞 URL 入面有嘅嘢，然之後咧我就會用佢嘅其中一個 property 叫做 .html 啦，即係我將個 web page 以 HTML 嘅形式呈現出嚟啦。Enter。嗱，譬如如果我撳 R 咧，佢就話俾你聽，你呢度係一個 HTML 嚟嘅。如果我 print R，sorry 啊，變咗 text 咧，佢就好長咁一堆嘢咯。呢度係咪？即係你唔想咁樣睇啦，係咪？嗱，我開咗個頭先呢度個 page 啦。譬如我想好似頭先咁啦，撈 ID 係等於 first ID 嘅時候咧，嗱，譬如 right click 呢度啦，跟住撳 inspect， 咁你見到呢度咧，係咪有個 div 咧就叫做 first underscore ID 啊 ？first underscore ID 包括咗啲咩咧？包括咗呢度有個 header， 你見到粗體字係咪 ？My first heading， 咁個 div 就係 H1 啦。咁然之後下面有個 paragraph 細細地呢度 ，which 係個 tag 就等於 P 啦 ，P for paragraph 啦，係咪？呢度就係個 header 啦 ，H1 啦，呢度就係個 paragraph 啦。如果我要撈頭先呢個成嚿嘢，咁點咧？我就整一嚿嘢叫做 selector 啦，其實即係 CSS selector， 咁佢係一個 string 嚟嘅，所以我見到個 double quote 爆住咗啦，因為我想撈 first ID。因為佢係 ID 嚟噶嘛，所以我就用一個 pound key 啦，然之後就係 first underscore ID。譬如我當我叫佢做 result， 嗱，因為係一個 list 嚟嘅，你記住，因為我呢度有兩樣嘢嘅，有個 H 同埋有個 P 嘅，咁所以我通常都會 name 佢做 list 咯。咁我呢個 result list 係等於咩咧 ？R 啦，即係 which is 我上面呢堆咁長嘅 HTML 啦，即係好似呢個 page 變成 HTML 嘅模式啦，然之後 dot find bracket。揾乜嘢？呢度 selector， 你見到呢度嘛 ？selector， 或者你中意嘅你可以咁樣打都得嘅 ，first underscore ID 咁樣咧，因為佢係一個 ID 嚟嘅，所以呢度就係一個 pound key 啦。如果唔係咧，你呢度就係 selector 啦，因為我 selector define 咗啦，係咪？跟住然之後咧 ，enter result list， 你見到呢度咁樣嘅，咁呢個 element 如果我就咁 result list dot text 咧，應該就唔得嘅。嗱，因為佢係一個 list object 啊嘛，係咪？咁我點做咧？咁我譬如我叫佢做一個 result text 啦，咁我因為係一個 list 啊嘛，所以有一個 square bracket 啦，就入面咧我就用 for I in 呢個 result list 係咪？入面每一個 item 我都 print 佢出嚟，以一個 text 嘅模式 print 佢出嚟。Enter。我譬如呢個叫做咩 result text 啊嘛，冇記錯。Enter。咁你就見到咧 ，my first heading ID is
first ID 係咪？跟住 /n 即係下一行 my first paragraph 呢度。咁即係換句話講咧 ，result text 應該係啦，因為佢係一個 list 嚟噶嘛。咁如果我想好似佢咁呢個 print 出嚟嘅，譬如我叫 end result 咁啦，就等於呢個 result text 前面咧我就用 dot join 包住佢。咁用乜嘢嚟到 join 咗佢咧？我求其double quote 啦，一個 blank space 係咪？我通常都會 /n 跳去下一行咁樣嘅。OK 咁譬如 end result 係咪啊 ？print 呢個 end result 咁咧就會變咗呢度咁樣啦。Let's say 我想淨係 print 呢個 paragraph 而唔想 print 個 header， 咁我咧就將個 selector 改成 pound key first underscore ID 啊。咁我就隔一隔撳 P， 呢個 P 點樣嚟咧？就係呢度嚟嘅。你見到呢度係咪有個 P tag 啊？下面 my first paragraph 呢度。好啦，如果將佢咁樣改咗之後咧 ，P text 啦，因為佢係 list 嚟噶嘛 ，for I in I 就即係 individual item 啦。其實你見到逢真 list 咧，你都可以用翻 I 噶啦，即係話喺個 list 入面嘅每一個 item。in 呢個 r.find 頭先我個 selector 係咪 pound key 跟住我個 ID 名 which is 係 first underscore ID 啦 ，space 咗之後就揀我個 P tag 呢度啦。OK， 咁我知道呢個 list 嚟噶嘛係咪？咁我就 individual item dot text。咁我前面咧，你咪記得我用一個 text string 用 /n 咧，即係話去下一行啦。dot join 包住我呢個 list 嘅，係咪 ？Enter 啦。譬如 P text， 你就見到咧，就已經變成一個 text 啦，係咪呢度 ？My first paragraph, your ID is first ID 呢度。咁呢個就係最簡單嘅 script 啦。咁下一堂咧，我就會講點樣用 Nice GUI 整成一個 app，which is 你頭先片頭見到咁樣啦。咁好，下一堂見啦，拜拜。